Yes, so yes, my people, how una dey, wetin dey happen? We don come again, we don enter the streets of Lagos live and direct. Make we for bring una the biggest and the baddest events wey dey happen for inside obodo Naija. Today, na Selima na im carry us come House on the Rock Fellowship. I know say you go dey ask, which one be Selima? No be Selima, na Selma. Selma na one of the biggest ogbonge movies wey dey showcase for inside obodo the world over. And today, we say we go come here, come watch the premiere of this ogbonge movie. Na House on the Rock dey partner with the American High Commission to do this great, great, great premiere. This movie, you need to look out for am because your eye, e go cry. Emotions go provoke for your mind because this movie na ogbonge movie. Plenty, plenty fantabulous actors na im dey inside o. Hey, David Oyelowo, e dey inside. Carmen Ejogo, e dey inside. Cuba Gooding Jr., e dey inside. Oprah Winfrey sef, e dey inside this one movie wey I dey tell you about. So you need to sit down, put your eye on top Wazobia TV, make you for catch all the mecheche, mecheche things wey go happen. But in the meantime, you need to follow me. Make we go rub mind with ogbonge people wey come this premiere. Make we for know as the matter dey go. You need to come with me right about now. Let's go there. I'm Dihab Gabriab. I'm the Public Affairs Officer at the U.S. Consulate. We are thrilled to come to the House on the Rock to view, screen Selma. Fela Durotoye. Hey, my people, how you dey? I mean, it's amazing to be here. The amazing things that our own people, our own child, David, and even, you know, the kind thing wey our people don do. Don dey tell am, tell people say Nigeria, we dey do great things. If you just give us chance, make we shine. We go shine, the world go see. Ah, we be like star o. Nowhere wey we fit go, wey we no go shine. See as David, our pikin, just dey shine everywhere. And na because of am, na im we come here today, come watch Selma. Make I tell you, this movie wey we come watch here, we never see am. The only thing we know be say na this about Martin Luther King story. And it's be very difficult for anybody to top it. But I hear say somebody don top am. And na Naija na im top am. Na only Naija can top am. And we go chop am well well. We come wan sit down here tonight and begin dey lick the thing, dey lick am. Wetin be your expectation for tonight's movie premiere, Selma? Tonight, I wan see the kind film wey go show our people say no matter how people wan turn your head, wan make you brasscatter yourself, wan make you dey throw bottle, dey throw stone anyhowly, simply because thing no dey go your way. This kind film, the reason why this kind film better be say e go make you see say na just to use your liver, use your liver, think well well, get the thing wey you want, and you no even need to kill fly. You no need to kill anybody. All right, you better, obodo people. I know say some of una go don dey vex say, "Why una no show us the movie na? Why una no show us the movie na?" Make una no worry. Peshimele, wait small. The movie go soon dey showcase for inside your local cinemas. But I bring message come outside from the movie. And the message be say, make we dey make peace. Say violence no be the way. Violence no be the answer. Even if you dey fight for your rights, you dey fight for freedom, you dey fight for peace, you dey fight for equality. E get a peaceful, peaceful ways wey you fit to take achieve this one, because throwing of a blow and shooting of a gun no be the answer at all. So we dey preach the message of peace. Na here we go match break for everything wey concern Selma, the international ogbonge movie. You need to stick on Wazobia TV, because now and every time we go dey bring una better, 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 better sneak peek from every event wey dey happen for inside obodo Naija. For now, me, I go gbam push come on top of the matter. My name na Chika Okeke. Peace.